Nā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā rā koe e Te Ururoa. Kia ora Scotty. E hoa, tokomaha ngā Māori e whakataetae ana i ngā kōwhiringa pōti ā-rohe, otirā o te rohe tonu o Te Waiariki, Pouroto Ngaropo tērā e whai ana i te tūranga kahika o Whakatāne. He tohu tēnei kua oho ake ngā iwi o Te Waiariki ki te whai i te ara tōrangapū hei whakatutuki wawata? Ā, tērā pea, ko kite mai ai tērā pea kai, kai te tēpu, kai reira tonu te mana whakahaere o ngā rohe pōti, o ngā rohe ā-noho nei, nā takiwā, ā, ka mutu, kai te whakaaro ake, e, kua tae, kua eke ki te wā kia whai wāhi anō rā te ao Māori ki runga i ngā kaunihera, e maumau tāima noa iho ngā, ā, me kī ngā komiti, ā, whāiti, ā, o ētahi o ngā rohe, engari, ā, ko te wā, ko te mana, kai roto i ngā tūru, ā, teitei nei, ā-kaunihera nei, Me pakanga ka tika. Mm. Kei te whakatoiharatia tonutia te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau e Pita Sharples. Hei tāna kāre ōna hua mō te iwi Māori, kei te whakaae koe ki tērā? Ā, mai, mai, mai ara, mai rā anō kua pērā rawa te kōrero o te Pāti Māori. I ngana nei mātou ki te, me kī, ki te karo, ā, i te ngau o tērā o ngā pire i whakatakotohia e te Rodney Hide ki mua i te aro o te Whare Pāremata, e, ka, kāore anō mātou kia, kia huri ki wāhi kē, Ā, mai tērā, tērā wā. Ā, te whakaiti nei i a Ngāti Whātua, te whakaiti nei i a Ngāi Tāua e noho mai rarā i Tāmaki Makaurau, ā, koinei nā take te āhua nei ka hakaina e, e tētahi o ngā rōpū kapa haka i, i Te Matatini, ā, ā ngā marama kei mua i te aroaro. Nō reira, kei te, ki taku mōhio, kei te noho kawa tonu Ngāi Tāua, Ngāi Māori nei ki te āhuatanga o te mahi a te Kaunihera, ā, o, otirā te Minita, ā, me tana kore aro mai ki ngā hiahia o te ao Māori. Mm. Ahakoa wā tātou amuamu Te Ururoa i te mutunga iho, e rua ngā hōiho i te rēhi mō te tūranga kahika o Tāmaki Makaurau, ko Len Brown rāua ko John Banks. Mēnā kei Tāmaki Makaurau koe e noho ana, ka pōti koe ki a wai, ka tahi, ka rua, he aha ai? Ā, well, me pēnei rawa te, te whakamārama ake, ka pōti mō te tangata e, e ngākau nui ana ki tōku wairua, ki tōku, ā, ā, Māori, ā-Māori nei, ā, ki taku mōhio koe, ka aro mai a te Len, Len Brown ki tērā, a momo huarahi, nā runga i te āhuatanga o tana noho, me kī i te raki o, o, e, i te tonga o Tāmaki, ko waia kē ki te āhuatanga o te ao Māori, engari anō mō tērā, tērā atu tāngata, ā, nō reira, me, me, me te tūmanako ia, me kaha pōti tātou i te tuatahi, a te ao Māori, mō te tangata e tika ana, nei kore tātou e pōti, maumau taima noa iho te kōrero. Kia ora rawa atu rā koe Tūroroa, mōhio tonu au i maki hohoro tō haere atu ki tērā o ngā taiwhanga o mātou i tēnei ahiahi ki te kōrero ki a mātou, nō reira, he mihi nui tēnei ki a koe. Kia ora Scotty. Kia ora rā. E te iwi, ko Te Ururoa Flavell māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki e whakakapi ake ana i ngā kōrero.